Nahorjan mate Nahorlangso along habit aingnar don phli akulat sang lapen ason ason ahormu chodam-et lapen kulat ahem phalangno tekang-et. Kohora Chandra Sing Rongpi arong along Kohora Karbi Fest cum Karbi New Year Day Celebration katalon ponji aphan pura pherangke amei kangni pon. Neli birta thanbang Chandra Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-ik tha. Nahorjan mate Nahorlangso along habit aingnar don phli akulat sang lapen ason ason ahormu chodam-et lapen kulat ahem phalangno tekang-et. Nahorlangso Dhonsing Engleng arong rong phli atovar adung ejon habit aingnar don phli akulat phalangno tekang-et ajok kesung kepho abangphu bangphi atum pen kerap kachohang. Pini Arkoi achiklo niphai 9 arni, lakhai 21 Borjan constituency keparlo Nahorlangso Forest Beat Check Gate adunghet Dhonsing Engleng arong krong phli atovar kaselam bom atovar ari along kedo akulat Manipuri Hotel Komala Sharma lapen Gutkha Hotel Sika Tokbipi, Sanjina Englengpi, Lina Engtipi la don phli akulat atovar ajo adap porphai 3 apor malom ejon habit aingnar vang pen tongrairai si sang thoi la throk lapen ason ason ahormu anta chopon-etsi fan table anta phalangno tekang-et pusi birta ripdunlong. Lasi Dhonsing Engleng arong tovar ari kulat kachobi abangphu bangphi atum an tame phlung bomlo sitame damdedet si nangpachinidun. Kopai keme pen monit abang ke thangthelang. Bonta inut ahemepi abang akulat ke avepin anlo pusi nangthan pachinidun. Lasi kesung kephodet abangphu atum pen nangkachiningridun ateng ke, labangso akulat pensi osomar lo kacharli pen chenglok hem rit anta laso akulat pen chepangreng bomlo anta non abang ke kopai kelangno ajok labangso akulat avepinlo, lasi kosonsi osomar aphan lapen hem rit sitame kachelana kachelahon poma pusi ningduk pen Karbi Anglong Autonomous Council kethe kiding mate CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC mate EM Surjya Rongphar atum aphan nangrap vek tha pusi kachiningri padopon. Tuve ladak ingnar vang pui ko-an apor lomsi kevang-iklo? 3 baji. 3 baji di. Jon ko-an tong vang ni? Ijon. Oh. Te laso along hum ko-an dukan atum si kanahok un? So len abang ke hum ni lo. Anke pu hotel di hum lo. Hum thom lo. Hotel ke. Te laso along ko-an an lukson unlo, hormu hortar hui? Hormu hortar abang ke, neli dukan abang ke avepin-iklo. Oh. Ko-an bak aphai le ni laso kaheno aphai abang tangka pen langdamlo pulo tangte? 10,000. Oh, 10,000 ke susi chot tahai bonsa. Oh. Ante arleng thedum aphan nangli kopi chiningri jining? Neli kachiningri din ke lason lo mene EM CM atum aphan he nangthan nangpachini pira nangparap tha piyat he. Oh. Anke pinso ta ave osomar pensi tot pro. Oh. Anke so dukan pensi neli ke dobomlo, chobomlo, osomar ta school padunbom, lasonsi dobomlo sa. Oh. Forest atum pidap lom pen, tuve lom pen dak nanghumri dolo ma? Humri re sa. Humri lang di. Ahok si than apot, vangve forest atum ta. Oh. To. আচ্ছা, ৰাতিতে এইটো হাতীটো কিমান টাইমতে আহিছে? ৰাতি 4 বাজি নিচিনাতে হাতীটো ইয়াতে গণ্ডগোল চুৰু হৈ গ'ল। আচ্ছা। তেতিয়া আমালোকে শুই আছিলে, ইফালে পূৰা মানুহ চিলাইছিলে, তেতিয়া মিল ভাঙি গ'ল। ভাঙি পেলাই উঠাই চাইছে, বেৰা চেৰা ভাঙা চুৰু হৈছে। তেতিয়া আমাৰখন পলালে। কি কি লোকচান হৈছে আপুনি লগা লোকচানটো ফেন পাঁচটা বেয়া কৰি দিলে আৰু টেবুল দুটামান বেয়া কৰি দিলে আৰু চাউল 2 বেগ খাই দিলে। অ। মানুহটো কিবা মানুহটো হৈছে? একো জখম চখম কৰা নাই। আচ্ছা। কেলে আমাৰখন পলালে। আচ্ছা। ই অকলে থাকি পেলাই কি ভাঙিবলৈ আছে চব ভাঙিলে, এতিয়া বেৰা চেৰা চব ওলাই আছে আমি। অ। সেইটোৱে আছে। ফৰেষ্টখন আহিছে না অহা নাই এতিয়া? ফৰেষ্ট কোনো মানুহ অহা নাই ইয়াত ইনকুৱাৰী কৰিবলৈ। আচ্ছা। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল কে আপুনি কিবা ৰিকুৱেষ্ট কৰিব না? অলপ ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছে, কি কি ভাঙিছে। চলো, এইটোতো মোৰ তকদিৰ কথা হয়, হ'লেও অলপ সহায় কৰিব পাৰে নেকি, এইটোৱে মই ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছোঁ। Karbi Anglong Borjan pen Amar Sing Bey report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Kohora Chandra Sing Rongpi arong along Kohora Karbi Fest cum Karbi New Year Day Celebration katalon ponji aphan pura pherangke amei kangni pon. Patumi Arkoi achiklo niphai 18 arni, lakhai 26 Duarbagori constituency angkang Kohora Chandra Sing Rongpi arong along Kohora Karbi Fest cum Karbi New Year Day Celebration katalon ponji aphan Klirdap Karbi Society atum pen chepatirpi ponsi Thangthang achiklo niphai 1 lapen 2 arni mate panini apharman kapachethang ponji aphan pura pherangke amei kangni pon. Kohora Klirdap Karbi Society kachepahemphu pon arpu kedo lake meiphu Harlongbi Phangcho, dunmeiphu Bilison Ingti, dihin rimbang Prodip Terang, kongchunbang Dhoniram Rongpi, chunbang Gobin Ingti atumsi chepatirpi pon. Lapen labangso pherangke amei kangni pon nangkok along non kevangji Thangthang achiklo niphai 1 lapen 2 arni Karbi ningkan kimi katalon ponji aphan Klirdap Karbi Society ahin pen pachini pon mate kachopha pon. Non kevangji Thangthang achiklo arni pen keklem kedam an ningkan kethom dolo bonsita kabor-i pen lapu-an alir alon chipi pon thekthedetlo. Lasi non kevangji aningkan kimi along anuttin a-Karbi Duarbagori constituency anvet aphan kali, East Karbi Anglong nihang nijang nirep nitur kedo a-Karbi do-an aphan nangchetongdun pen labangso ningkan kimi katalon pon along Kaziranga alir alon nanglangtha mate alir alon nangpiduntha puta Kohora Klirdap Karbi Society Committee atum ahin pen than pachini pon. Lapen apor mate sai angdeng kapathik pon lake kechengsi arni lake Klirdap Karbi Society lama sitame ingthur ponpo. Lapen ingthur pondet te Karbi traditional sport, Karbi traditional dance lapen kaprek kaprek sport sitame pado ponpo. Lapen kejutsi arni lotun ajo pado ponthuji. Lasonsi kekan kachepate mate dance competition lapen manpeng kedo kachopha pon lunsepo lunsepi atum pen alir alon pado ponji pusi Kohora Klirdap Karbi Society Committee atum ahin pen pachini pon. Oh, kadokave solangdo Karbi arat atum aphan, nelitum Klirdap Karbi Society ahin pen kadokave aphanta ningkan kimi, sengkan kimi akardom pajirlo. Nelitum Klirdap Karbi Society Kohora ahin pen, abutung ahin pen nelitum non kevangji niphai, Thangthang achiklo tarik 1, niphai 1 pen 2 arni an, panini isi ajai mek nelitum kebi ponji aphan ninghanglo lake. Itum Karbi sengkan kimi katalonlo lapen nelitum Kohora ahavar along, Kaziranga ahavar pulo, ta Kohora arong along, ba nelitum Kaziranga ahavar along itum jutang jubat ahin abang akadure mate ason chokche nelitum mane kadure ason do chetheklong. Lasi nelitum labangso matha pon pensi nelitum jutang jubat ahin kepaphihup pu chetheklongsi nelitum puthot la non pening asengkan pen nelitum jutang jubat aphan ardi pipon mate pirthe pachethangji aphan mane nelitum ninghang pensi labangso ning sengkan kimi ketalon ahutsi nelitum isi rong aje so pu talon pon-ikji. Lasi kadokave aphanta phaiklo, itum nangchetongdun-iktha, choningrilo. Atheke nelitum isi ako isi aluti tovar matha ponlo athema la Kaziranga ahavar det pu alam kalilo. La nelitum area an abangke mane akaprek bang adet pen, lapen dak India ahavar angbong sitame Kolkata, Delhi, Mumbai, la kadokave pen mane dak nangkejui atum dopikpik, mane visitor hisap, tourist. Lasi nelitum ke dak ke tourist area pina apot, mane isi Karbi ajutang jubat pachethang ponji aphan isi joike atovar doji, mo non aphi lapen chethang cha chethang ponji aphan thang ponpo pusi ning thelo. Lasi nelitum la Klirdap Society ahin pen, abutung ahin pen nelitum labangso amei kebi aphan, arong aje kebi aphansi la nelitum pini pherangke abutung atum aphan choningri pen, ka lapen labangso amei nelitum ahokpet pen, mane kemesen pen pachun pon thekji aphanta nelitum ning thelo. Lasi kadokave aphanta chopha ponsi nelitum Karbi Society la Klirdap Karbi Society ahin pen nelitum kadokave aphanta kardom pajirlo. Kardom. Nanglitum la panini along alohi kachopha pon ason do-ik ma? Oh, do-ikji. Nelitum la non chingvai-ik bomlo. Nelitum la alohi abangke alohi sarpo lapen manpeng alohi la kadokave tha pha pon-ikji. Lapen nelitum program kedengpon la tarik 1 arni abangke ilitum la heri ilitum local non ako ke la-an pathe thekthedet pusi local atum angbong la ilitum Karbi atum kisuman sports do, sport mane khela le he, kepathu, la arleng along kepathu amukha abang chepate ponpo lapen ajo abangke lun kan chepate dopo. Lapen puthot arni abang ako la Karbi ilitum ajutang jubat along kekan ason amung do-an amukha abang nelitum display hisap si nelitum non heri perform abang dopo. Lapen kachophapon lunsepi lunsepo doji. Nelitum non ako kehangpon ke, non ako kehangpon mane pathik-ik alo, je Chingbai Tisso lapen Arak Band, Arak Fusion Band. La lun barim pen, ate ot pen alun. Lasi kadokave aphan ta pha-iklo nangtum aphan. Kardom. Nangli men chethan tha? Oh, neli men ke Binison Ingti. Oh, ana. Rap meiphu lo neli. Kaziranga pen Roelson Rongpi report, Biswanath Karbi Live.